Grüezi mitenand und hoi zäme. Ich bin Katrin Erni von swissgermanonline.com und das sind Zeitausdrücke auf Schweizerdeutsch. Jetzt. Jetzt. Später. Später. Früher. Früher. Z'spat. Z'spat. Z'früh. Z'früh. Hüt. Hüt. Geschter. Geschter. Morn. Morn. Scho? Scho. Ersch. Ersch. Immer no. Immer no. Nonig. Nonig. Sit. Sit. Bis. Bis. Vor. Vor. Während. Während. Vorher. Vorher. Nachher. Nachher. Jetzt bist du dran. Z'spat. Scho. Immer no. Während. Du chascht nachher no Fernseh luege, wenn d vorher s Bischi anziehesch. Du chascht nachher no Fernseh luege, wenn d vorher s Bischi anziehesch. Während dem Unterricht müend d'Chind guet ufpasse. Während dem Unterricht müend d'Chind guet ufpasse. Jetz isch scho bald Advent. Jetz isch scho bald Advent. Mini Chind sind erst grad gebore und jetz sind sie scho so gross. Mini Chind sind erst grad gebore und jetz sind sie scho so gross. Ich cha di ersch in ere Wuche cho bsueche. Ich cha di ersch in ere Wuche cho bsueche. Mini Chind gönd immer no i d'Schuel. Mini Chind gönd immer no i d'Schuel. Sie studieret nonig. Sie studieret nonig. Ich goh scho sit dem Februar i Dütschkurs. Ich goh scho sit dem Februar i Dütschkurs. Dä Film gaht bis am 9. Dä Film gaht bis am 9. Er het vor 9 Jahr ghüirate und er isch immer no glücklich. Er het vor 9 Jahr ghüirate und er isch immer no glücklich. Was machsch hüt? Was machsch hüt? Morn han i frei. Morn han i frei. Morn, morn, nur nìt hüt, saget alli faule Lüt. Morn, morn, nur nìt hüt, saget alli faule Lüt. Mich interessiert weniger, was gester isch gsi, sondern was mir morn machet. Mich interessiert weniger, was gester isch gsi, sondern was mir morn machet. Und jetzt bist du dran. Mini Chind gönd immer no i d'Schuel. Ich gah scho sit em Februar i Dütschkurs. Während dem Unterricht münd d'Chind guet ufpasse. Danke fürs Mitmachen und bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen!